الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبي الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aywa, pʋʋsa Wẽnnaam barka noora soab ninga sẽn yaa bũn-nan sẽn yɩ fãa vʋʋmda, ninga sẽn maana neemã n kõdo n maan segl sõngo tɩ d le paam taab n na n le tẽ taaba. D pʋta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngo tɩ na loogr poorẽ tɩ b tɩlgr la yol sõng kõt biisã n wagl la neb yir dãmb, neb sahaaba gilla fãa, ned woo ned fãa n tik nabiyaamã vũunã n na n tɩ tãag wakatg ninga Wẽnnaam sẽn na n dola yemsa tɩ yẽ fãa loogr poorẽ zẽka pʋʋsem n yaa lislaoongã pʋʋsem pʋʋs ned woo ned fãa me wakat kãngã n kelgdẽ la a getẽ n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnda tɩlgdo, Wẽnda yolsdo, Wẽnda maand gilla fãa albarka, tɩ Wẽnnaam le maana segl sõngo tɩ d le paam taaba rũnã tɩ d na n le tẽ taaba tɩ d kẽng ne gom ning d sẽn da yals, sẽn da looge, yaa émission ning d sẽn gomde, yaa moẽmba fatawa, yaa moẽmba sẽn kõt vẽenem ne dĩinã yɛla Wẽnnaam sõngr poore. Awa, tɩ sẽn looga la gomame n kẽed ne wala ned sẽn na n gãan n gus tɩ wakat loaaga yaoobã sẽn sõng y alhaal ninga. Awa, la rũndã wã d rat na n gomame wa ned sẽn na n yaa wala bãaga zĩnda bãagã zugmã sã tɩ wakat rãmbã loaga t'a na n wa yao wakat rãmbã. Dẽ rũndã wã émission wã yaa yẽ la d na n gome tɩ wakatã sãn kelle bɩ tɩ gome wa ned bãagã sẽn na n wa yika yame Wẽnnaam sõngr poore. La mikame tɩ saoola tɩ na n gome wa bãada sẽn na n bas pʋʋsgo t'a sõma ya wa pʋʋsgã masã d rat na n yalsame n da kõ vẽenem ne wala bãada meng pʋʋsg alhaal n sõma yɩa saba. D sã n na n goma bãada pʋʋsg wɛɛngẽ, d dat nebã poorẽ bilfu n kõ vẽenem wala bãada menga sõm n yɩlga meng la yaal n pʋʋsg tɩ bãngdbã goma a zugu. Wa bãad sẽn sõma n yɩlga meng to-to la yaal n kẽ pʋʋsgã pʋgẽ. Ned sẽn mik tɩ wʋsgo bãagã sã wa b kɛ yɛla gilla fãa n dogd bãaga la b yaal n bas pʋʋsgã masã sãnda sã wa na n pʋʋsdame pʋʋsdã n bala b me yaa n pʋʋs bala. D kɩtame tɩ bãngdbã kõ vẽenem ne Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam n vẽneg bũmb ninga bãada sẽn sõm n yɩlgame la a kẽ pʋʋsgã pʋgẽ. Dẽnd masaar dãmba a yaa wʋsgo n wa yel-kãngã zugu tɩ d sãn na n gese wa ned sã n pa tar laafɩ na n wilgame tɩ sã yetɩ bãaga lagame n tara sẽn yɩ taab n tall n kẽng bala bãad ning Wẽnnaam sõngame tɩ bãada yaa bãad kae a yaa ned sẽn ket n tõe a menga, a yaa neda n ket n tõe n maan rãmbga buudã gilla fãa tɩ bãagã na n pa kãnkãe zugu. Rẽ kɩtame tɩ yẽ pa tõe n dɩk bʋʋdo wa ned ning bãag sẽn yaa kẽnkãe wã yaa rẽ n kɩt masã. Awa, tɩ ned sã yaa bãada a sõma n yɩlga a menga, aywa, n pʋʋse wa neb nins me Wẽnnaam maan tɩ b tar laafɩ wã. Sãn na n ges wala bãngdbã wĩndi b yeelame tɩ pipi tɩ yaa waajib n zao ne bãada tɩ bãadã yõg koom tɩ sã wa mikame tɩ a koomã kaoome tɩ wakatã sãn taame. Wakazalika leb yaa waajibu tɩ bãadã leb n le soa yaasa tɩ sãn mikame tɩ yaa wala koom soog n paama bãadã sõm n soome, aywa, n yɩlga menga. Yel bãngdbã sẽn yella wotone delle tɩ sã n yetɩ yõgbo bɩ sooga sõmame tɩ bãada a yɩlga menga wa rẽgr ning sẽn be ne a wã, wa rẽgr ning sẽn be ne a wã, aywa, wala zẽkr wɛɛngẽ la yaalmã sã n kẽ koomã yõg wɛɛngẽ pa tɩ wa yetɩ yaa bãad bala, aywa, tɩ wakata taba tɩ b yã koom bala n kõ t'a yõgd wotone bale rɩlame t'a na n yɩlga a menga nen-kãngã wã tɩ sã n mikame tɩ Wẽnnaam yolsame tɩ bãaga, aywa, a pa gɩlgda wala yel-kãngã naam. Dẽnd sẽn na n le paamã sã bãngdbã yeelame d sã n mikame tɩ bãada a yaa ned ninga sẽn ka tõemã sã n rãmba menga bala n gom tɩ bãada sõm n yik n yɩlga a menga n yõg koom tɩ sã yaa koom yõgbo bɩ a soa koom tɩ sã yaa koom sooga yaa bãada meng sẽn na n ket n tõe n maan rãmbo la ket n tõe n yik n kẽne la ket n tõe n yik n zĩndi. La a tõe n yikẽ n gilgilg t'a nengẽ yẽede yɩlgmã zaoog bãada naam. La sã wa mikame tɩ bãadã tʋg n taal marhala ninga t'a me ka le tõe n yiki, a pa le tõe n yiki, a pa le tõe n dãmb a toore. Yẽ wã bãngdbã yeelame tɩ b na n yõga bãada. Bãadã wa pa tõe n yõge yãmba bãad zãadba, yãmb tõe n ka koom n yõg bãada. Wakadhalika bãada sã wa ka le tõe n so, yãmb tõe n soog bãad tɩ sã n mikame tɩ yaa bũmb ninga sẽn tõe. Naam, yelle masaal sẽn paad la woto tɩ masaala taoog sẽn le paade yeelame tɩ sã n mikame tɩ bãada a pa tõe n yɩlga menga ne koome. T'a sã na n baood na n yɩlga menga ne koomã, a tõe n yɩ sababu tɩ bãagã paase, a tõe n yɩ sababu tɩ bãagã paase ne bãagã me hal haal n pa tõe n yɩlga meng ne koomã ye. Tɩ sã wa mikame tɩ yaa alhaal kãng bala, aywa, Wẽnnaam yolsa a dĩinã n maan tɩ dĩinã ka bũmb ning yaa kãnkã ye. Yãmb pa sõme le na n fɔls bãada sẽn wa n ka tõe n sɩɩs koomã sasa, tɩ koomã sã n na n wa, a na n yɩ sabab n paas a bãaga tɩ yãmb na n modga t'a na n yõk koom yaa sog koome. Bala Wẽnnaam yeelame: wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sõng da wa koe mensa ye, bima'ana la wa tʋme tʋʋm ning sẽn na n kẽes mengã halka pʋgẽ ye. Naam, dẽnd tɩ sã wa mikame tɩ bãadã a sã n na n yõga koomã, maana n soa koomã n yɩlga menga, bãagã na n paasame. Wẽnnaam yolsa a dĩinã dɩl bãada na n wẽ tɛɛm zĩ-kãngã, bãadã wẽeda tɛɛm yaa Wẽnnaam sõngr poore. Tɩ sã ya walg tɩ yidãmbã pʋʋsg wakat wala wakat fãa, d kõta kẽng tɩ yidãmbã pʋsẽ wã maada tɩ yaa moẽeba. Yãmb bãad zãadbã tõeme n yi n bao bĩmb yaa yɩlgemde, maa tʋʋm yaa yɩlgemde ne sase wa ta n yole n degl bãadã kɩrga wakatã sãn ta bala bɩ yãmb na n dɩkame sã n degla taoora t'a tik bɩ sã, aywa, n wẽ tɛɛmã Wẽnnaam sõngr poore, wẽ tɛɛmã n pʋʋse, aywa, tɩ Wẽnnaam deega pʋʋsga. Delle maan sãn pʋʋse tɛɛmã, a tara sor n tõnd tɛɛmã n pʋʋse, aywa, ne wakatã sẽn ta yi tɩ sã mikame tɩ bũmb ning pa wa n na n kao maasa koomã wala sã wẽ tɛɛmã n pʋʋsa fara la a sara wa a kelgame n kell n pʋʋs wala Wẽnnaam sõngr wogr poore. Le bãngdbã n kõ nin-kãngã woto. Naam, le n wilgame, aywa, tɩ n gom tɩ bãad n yɩlga menga la tɩ yeelame tɩ bãad sõma n yɩlga a yĩnga la zĩig ninga sẽn beẽ wã fãa, zĩig ninga sẽn beẽ wã la a futa sẽn yaga sã n be be sã n mikame t'a tõe n me la sã n mikame maa ned ka be yam me n na n yẽgd bãmb la yaa bãad n gãne ned ka be yam me n na wa yɩlga a futa, n na wa yɩlg zĩig ninga la wa ye. Dɩd basã bãngdbã yeelame tɩ sã kãngã bãadã na n kell n pʋʋsame, aywa, ne yĩng alsa ninga a pa na n yeele tɩ yẽ yaa rẽgd n gãe ned ka be n na wa yɩlg yẽnda tɩ yẽ na n kell maame na n kell n bas tʋʋsga ye. Ayo, bãngdbã yeelame bala bãadã sã wa ka tõe n yõg koom, ned ka be n na n yõg ye, a pa tõe n wẽ tɛɛme, ned ka be n na n sõma tɩ wẽ tɛɛme ye n be zĩig ningã wã yaa rẽgdo, ned ka be n na n sõma t'a yɩlga n be zĩig ningã wã ye. A pa sõma yẽ tɩ yẽ na n basame tɩ wa paam yɛl yaa n pʋʋs tʋʋga ka sõm n yaoole. Bãngdbã yeelame a sõm n kell n pʋʋsame ne yĩng alsa ninga wã Wẽnnaam sõngr poore tɩ pa kõ sore tɩ b yaool pʋʋsgo wala bãag wɛɛngẽ, aywa, tɩ yaa rẽgd tɩ rẽgd n be ne t'a pa tar ned sẽn na n sõma t'a yɩlga menga ye, a na n pʋʋsame ne yĩng alsa ninga wã tɩ Wẽnnaam ka rog noore. Aywa, yẽnd ninga sẽn ka tõe yẽ wa n ka tõe a fãa Wẽnnaam dok n basa lame. Yel sẽn na n tʋ paasmã yaa wala bãad rãmb ninsi Wẽnnaam sẽn maan tɩ yaa wa sẽneg bãag tɩ rʋʋdmã kell n yik n pa yalsdẽ. Naam, maa ne vĩisi tara wala problɛm tɩ pemsmã me yitame n pa yasẽ ye tɩ b be tɩ pa tɩ yõk pemsmã ye sãn zĩig bala, aywa, tẽedã wata wotone bala. Bãngdbã yeelame tɩ sã yaa wotone tɩ sẽn ka tõog bala n be yẽnda yaa wakat fãa n tab yaa yõk koom. Kazalika wala pagb ne zĩigã tɩ zĩigã sẽn yit n ka yalsdẽ wã a wa tɩ boond tɩ mustahada wã. Donc bãmb dãmba wakat sãn ta hadisa biyamã wilga wakat sãn ta bala a yõgda koom Wẽnnaam sõngr poore, aywa, n kõ wakat a zĩig wã wakata sãn le looge ba wakata sasẽ wã rẽgdã sãn kell n yit bala yẽ yel ka be yẽ Wẽnnaam pa sʋkda zĩ-kãnga, aywa, a yõgda koom bala n pʋʋsd Wẽnnaam sõngr poore. Rel n kẽed ne wala bãadã sẽn sõma n yɩlga mengã masaada moẽmbã me sẽn gome a koɛɛ-koɛɛ la woto Wẽnnaam sõngr poore kot Wẽnnaam tõe la kõ bãad rãmba laafɩ fãa tɛgemsã zĩnda fãa Wẽnna yolse n yolse Wẽnna kell n yols n baase tɩ ned wol fãa sẽn wa n tʋg n kɛg bãad fãa d na n gesame dĩinã pa tar yel sẽn yel bil ye. Wẽnnaam sã n yeel tɩ biyaamã yeel n sa pa le yel bil Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wa ye. Bũmb ka la be tɩ a kãnga la a darga wã Wẽnnaam dĩinã pʋgã t'a pʋʋsga yaase d na n kenga d maag rãmba la sõngba ne yɩlgra wɛɛngẽ wã Wẽnnaam sõngr poore tɩ wakatã sã wa tɩ ta a tɩ paam tɩ wakatã Wẽnnaam sõngr poore d na n teta wotone émission wate na yaa wilg bagd sãn sõng d buudã ninga Wẽnnaam sõngr poore. Wa sallallahu taala ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillah rabbil alamin.